E' che noi ci amiamo troppo Gemma e l'amore a volte fa fare delle cose che non vuoi Ti amo pure io Fabio Ti amo sempre Gemma Che cazzo vuoi? Sta massimi Qualunque cosa ti dice quello ti sta prendendo in giro Ma vaffanculo Io la so la tua storia Non è amore quello E tu che cazzo le sai dell'amore eh? Sei solo un criminale Io l'amore tu lo conosco bene Perché ce l'ho davanti agli occhi da quando sono nato Mia madre è tale qual a te Crede di amare mio padre pure se quello la piccola tutti i giorni Mi amore è questo Mi amore è questo E' un po' E' un po' E' un po' Grazie a tutti.